Tappiitsuuneq isigiarsuttuunerlu. Nunatsinni isigiarsuttunik tappiitsunillu innuttaqateqarpugut, taakkualu ulluinnarni inuunermikkut atortorissaarutigullu ikiorsinneqarnissartik pisariaqartittuuaat. Aallakaatitami matumani tappiitsut isigiarsuttullu sammineqarnerini ingiallorteqartarneq, ilinniagaqarsinnaaneq, qanigisatut inissisimaneq, tappiitsuunermi isigiarsuttuunermilu inummut qanoq sunniuteqarsinnaanerinut tunngasut kiisalu peqatigiiffiup ISIP suliniutai anguniagaalu tusarfigissavasi. Atagulu aallarniutigalugu tappiitsunut isigiarsuttunullu ingiallortit tapersersortillu taamatullu innarluutillit inuttut qanoq eqqugaasinnaanerannut nassuiaat tusaqqaalaariartigu. Tappiitsunik tassa isigiarsuttunillu tapersersortit soorunami ataasiakkaat assigiinngitsorujussuarmik aamma tappiitsuuneq isigiarsuttuunerlu atorneqartarami inunnik. Taakkua pisariaqartitaat aallaavigalugit tapersersortussaavaat. Tassa ulluinnarni assigiinngitsorpassuit tappiitsuugaluarlutik isigiarsuttuugaluarlutillu nammineq suliarisinnaasarpaat, kisiannili soorlu pisiniarfiliarnerit imaluunniit nalinginnaasumik ornittagarinngisanut karnerit tamakkunani pisariaqartittarpaat ikiorneqarnissartik. Tassa soorunami tapersersortit taakkua ilinniartinnerini ilaatigut tikittarpakka, tappiittut ukua aammalu isigiarsuttunngorsimasut suut inuttut misigissutitigullu ajornartorsiutigisinnaasaraat. Tassami ukua immikkoortilaarutsigit isigisaqarnatik inunngorsimasut, tappiitsuujuaannarsimasut. Taakkua annaasaqarnikuunngillat. Annaasaqartarpugut aatsaat pigereersimasatsinnik pigiunnagaqaraangatta. Taamaattumik tappiitsullutik inunngorsimasut taakkua silarsuariinnarpaat inunngoramilli isigisaqarnatik. Taamaattumillu aamma atorsinnaasarlugu taamani tappiitsuuneq ajornartorsiuteqannginnerullutik. Inuilli ilarpassui arlaannik pissuteqarlutik nappaateqarlutik tappingeriartuaalersinnaasarput ilaallu tappiitsunngorsinnaasarlutik. Taakkulu annertoorujussuarmik annaasaqartarput. Kinaassutsimikkut eqqorneqarlutik. Tassami kinaassutitsinnut ilaalluinnarami ulluinnarni assigiinngitsut iliuuserisartakkagut assigiinngitsorpassuit. Tassa kinaassuserput taanna taassuma immertarpaa. Isigisaarukkutta iliuuserisartakkagut assigiinngitsorpassuit, soorlu pinialunnermik nuannarisaqarneq, assersuutigiinnarlugu timersorneq. Tamakkua inuunitsinni inituusimappata annaasarput angisoorujussuussooq aammalu kinaassuserput allanngorluni. Taamanna eqqorneqartut ilaasa kamaqarnerujussuaq pigisinnaasarpaat nikallunganeq, nanertisimaneq, aammalu misigissutsikkut annikilliorneq. Minnerunngitsumillu kiserliornerujussuaq. Tassa taanna nalinginnaasorujussuuvoq. Taamaattumik tassani tapersersortinik ilinniartitsinermi aamma tamakkua soorunami ilinniartitsitigisarpagut tamakkiinerusumik tapersersortaanertik ingerlassinnaaniassammassuk aammalu ataqqinnillutik paasinnillutillu taakkununnga pissuseqarnissaat anguniarlugu. Juliane A. Petersen Upernavimmeersoq Otto Hansenimut isigiarsuttumut ukiuni pingasuni ingiallortaasimavoq. Ottomik ingiallateqarneq pisariaqarpoq takunnitsinnaannginnami, isaasa avataanaa isigisaqarami qeqqilik isigisaqaratik. Oqartarpoq 14-inik ukioqarluni isigiarsukkiartalluni. Meeraallunili taamaattumik anniarujussuartalerami atorunnaarsimavoq. Nammineq oqartarneratut umiatsiaqaraluarami tunisimavaa ililitsanut aportalerami. Otto siullermik umiatsiaqarpoq, qimmeqarpoq. Angalasorujuuvoq. Ilaqutai piniartuugamik aalisartuullutik. Usoruttartorujorujorujussuuvoq. Angalasunut annamik aalisartunut. Tassa sullitami iluamik nassuiaallaarnissaq pisariaqartippara. Uanga nammineq ikappartattarpara sumut nalappugut. Arlaannut nikinniaratta Siulliorusuttartorujuuvoq. Taava tunuatigut ajalaarlugu uungunnarpugut orlunialapputit. Taava taanna atorusuttartorujuugami maaniilerit ajappit aamma tunineqariarami. Taavalu ajoqissiineqarluni sukkut tigummisassagaangat iluarisimaartorujuuarput. Tamaaniinnapput pissarsiaqarnarami. Assassiitigalugu pisiniarpiliaratta taava naapitagut aperisarpaannga qimareerigut ilaanni kinaana taava oqartarpunga atisat taallugu. Isigiarsuttuugaanni imaluunniit tappiitsuugaanni ilinniagaqarsinnaannginnermik isumaqanngilaq. Kisianni soorunami nalinginnaasumik isigisalinnut naleqqiullugu unammillernartoqarnerulluni. Tamanna pillugu inuusuttut marluk tamarmik Sisimiuneersut Karina Rasmussen aamma Jafet Alaufesen oqaluttuartissavagut. Karinap anaanaa Ingrid Nuno Rasmussen Karinap isigiarsuttunngorsimaneranik siullermik nassuiaavoq. Karina inuugami ingerlaannaq suliaritariaqarluni inunngornikuugami inalugaatigut anillagallutik. Taava suliariteqattaarnermini siullermik suliaritikkami respiratortikkami tassani ajunngeriarluni. Aappassaani suliariteqqikkami respiratorteqqilluni. Isaanoq kaajallaguttoq qarasaaraanni ujaloq peroriartoqataaginnarnikuupput illuttut. Taava taamaalilluni inuunermi sinnera isigiarsuttussanngorluni. Qujassutigiinnartarparput arlallit tappigertarsimasut Karinat tappiginngimmat. Karinap meeqqat atuarfiat naammassereerlugu karakteriminik qaffassaalluni atuaqqeriarluni ilinniarnertuunngorniarfimmi atualerpoq naammassillunilu. Maannalu Ilisimatusarfimmi nutserisuunngorniartuuvoq. Ilaannikkut imminut sapiuttaraluarpunga kisianni anaanakkut oqartarami uniinnassanngitsunga taavalu atuaqatikka nuannersorujussuullutik. Ikioqqugaangama ikiuisarlutik. Taakku iluaqutaapput. Hjælpemiddelit apeqqutaasorujussuupput aamma. Taavalu atuarfik qanoq ikiuutaarusutsiginersoq. Tavlimut assiliillunga taava ilai takusinnaanngisakka atuarsinnaavai aamma. Atuarnera monotoniugaluarluni iluarpara. Taava takusinnaanngisakka assilisarpakka. Zoomertillugit. Atuagassatigut artornalaartarput isikkaqasusarami. Taava linje atuaqqittoortarlugu tullianngitsoq. Allaaneruallaanngilaq uanga sivisunerulaaginnartarluni. Aporfissat amerlanerpaapput isigiarsuttuulluni innarluuteqarluniluunniit kommunimi suliffissaqarnut taavalu ilinniarniaraanni oqarfigeqqaarlugit allanut isiinnarsinnaanani. Taava eqianartaraluarlutik kisianni angorusukkaanni ingerlaannartariaqarluni. Angajoqqaat tapersersuinissaat pingaartartorujussuuvoq. Soorlu imminut sapiukkaanni taava oqarfigalugit. Taava aamma atuaqatit paasinnilluarsinnaanera iluartartorujussuuvoq. Ilinniartitsisullu aamma aperiguni soorlu takusinnaaviuk anginerusunik allassaanga. Iluartartorujussuuvoq. Taava misigisimalluni ilaalluni. Ajornanngilaq piumassuseq apeqqutaaginnarpoq. Mikinermininngaanniit tassa ilungersorluni atuagarsortuaannarpoq. Folkeskole naammassigamiuk karakterinik appasiigamigit aftenskoleqqaarpoq aamma. Aftenskolereerami taava 18-iliivoq. 18-iliimmat tassani oqarfigivaatigut innarluutilittut allattorsimammat førtidspensionistinngortinniarlugu. Uagut pisinnaasaat nalunnginnatsigit qanoq qaffasitsigisut. Isumaqataanikuunngilagut. Taavalu Karina piumassusaa annaatinnaveersaarlugu tapersersornikuullutsigu qinnuteqartillugu, qinnuteqarfeerusutaanut. Taavalu GU-mut karakterii naammammata tigutilluni. Aamma sorsugassaqartarpugut ilinniarfiani. Aperineqarnikuuvugut soorlu angajoqqaatut sooruna GU-rtikkissi. Hjælpemiddelit pisariaqartitaat annertulaartaramik atuarnermini. Uagut GU-rtikkumanngilarput inuttaajut nammineq GU-rusuttoq. Sunamita isigiarsuttunut angajoqqaatut unammillernarnerpaajusimava? Ullut tamaasa unammillerfiusarpoq. Kisianni una unammillernarnerpaatipparput namminiilermat Ilimmarfimmut aallarluni. Taavalu uagut Sisimiuniiginnarluta. Taanna iperaanerput unammillernarnerpaavoq. Taavalu telefonikkuinnaq attavigiinni aallartilluni. Unammillernarnerpaavoq taanna. Tanngassimaarnarlunilu unammillernarlunilu tapersersuinarpoq. Isigiarsuttoq alla ilinniagaqarsimasoq tassaavoq Jaafit Alaufesen. Jaafiti 34-nik ukioqarpoq, Inuilimilu nerisassiortutut naammassisimalluni kusanaqisumik ilinniarnini naammassisimallugu. Ukiuni 11-ni Sisimiuni sanaartornermut ilinniarfiup nerisarfiani sulisimavoq. Tassanngaanniillu aallaaveqartumik nerisassiortunngorsimalluni. 2007-imi isigisaarukkaluarpunga taava katsorsortikkama iluarsiartulaarlunga. Iluarsiartorlunga. Kisianni massakkut malunnarunnaarpoq iluarsiartornerani. Ukua atuakkani atuarneq aamma unammillernarnerpaavoq soorunami isigiarsulluni. Quppernerpassuit atuagassaagamik saniatigut allat allallu. Taava aamma computerersorneri aamma. Ilaanni quppernerit 30 tungaanut, 35 tungaanut piffissaq una naareersimassavakka piffissaq sivikitsoq eqqarsaatigalugu. Unammillernarsimavoq assut taanna. Soorunami qasunarpoq isinut. Qasunartorujussuuvoq ilaanni ullut tamaat innarnissama tungaanut ullaakkut iteruma. Atuariarluta kollegianukaratta. Angummatissaguma taamaaliortariarlugit. Ilaanni ullut tulleriit sisamat. Taamani ingerlarsuinnaavittarlunga. Ilaannikkut soorunami qasunartarpoq. Isikka qasusaarami ilaanni qullikkoorlutik ila qasunerminni. Ilaanni uninnartarpunga soorlu suli ingerlaqqikkusukkaluarlunga atuarlunga. Qanillugit allisitsissuteqarpunga. Allisitsissut amerlanertigut atorpara. Aamma soorlu qallunaatut pikkorissorujussuunaqa aamma ordbogersortorujussuuvunga. Assut iluaqutigaakka taakku. Atuakkakka paasinissaannut. Qujanartumik aamma tamakkiisumik isigigallarama suliakka pitsaanerpaaffissaaniitittuaannarnikuugakkit. Taava aamma massakkut ajoqutigivallaannginnakkit. Taakku suliassama suliarisarneri allanngunnginnami. Aamma taanna nuannerpoq. Taamatut tappiitsunngornerup isigiarsuttunngornerullu akuerinissaa unammilligassat ilagilluinnarpaat. Akuersiniarneq imaannaanngitsuusinnaavoq, nappaalli akuerigaanni aamma oqinnerulersinnaalluni. Aqqaluk Abelsenip tamatumunnga ima nassuiaappaatigut. Unaannannguarluni oqaasertalersuineq. Qamani pigiinnarnagu ilumi. Anillugu oqaasertalerlugu. Annertoorujussuarmik tapersersortit oqaloqatigineqartarput tapersersukkaminngaanniit. Tassa taanna iluaqutaanerpaasarpoq oqaasertaliineq aammalu siunnersorneqarsinnaaneq. Soorunami tapersersortit aamma ingerlateqqissinnaasarput soorlu inunnik isumaginninnermut siunnersortinut, sagsbehandlerinut. Taakkualu ilaat aamma pikkoriffigisinnaasarpaat taamannak tapersersuinissartik. Isigiarsuttunngorsimanerup aamma tappiitsuunerup akueriniarnera. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq pissutigalugu akuerinngikkaanni aammalu ajattortutut kanngugaluguluunniit pissuseqaraanni. Taava avatangiisinut akuliunnissaq taanna aporfinngorsinnaasarpoq. Aatsaalli akuerigaanni aammalu kannguginagu, annikilliutiginagu takussuteqarsinnaanngoraanni ajaappiannguamik imaluunniit ilisarnaammik. Taava avatangiisit ingerlaannarlutik aamma takusinnaalissagamikku inuiaqatigiinni aana immikkut sissuigassara illualaartariaqarpunga ilaalu ilanngullugit. Kisiannili tappiittut isigiarsuttulluunniit kanngugippassuk taamaattumik ilisarnaammik atuinissartik. Taava inuit paatsuuillutik isumalersorsinnaapput, immaqaana una aalakoortoq imaluunniit eqqumiitsorujummik pissuseqartoq. Uffali ilisarnaatinnguamik ajaappiannguamik imaluunniit saqqarmiumik peqarunik imaluunniit talimut ikkuttakkamik. Taava ingerlaannarlutik avatangiisit takupallassinnaavaat, tappiitsuugamiuk taamani pissuseqartoq. Taava taamaalluni aamma akuerineqarneq malugisinnaasarpaa tappiittut isigiarsuttullu. Tappiitsuugaanni isigiarsuttuugaanniluunniit ulluinnarni inuunermi atugassatut atortorissaarutit pisariaqarput. Tappiitsullu isigiarsuttullu EPISip aaqqissugaanik katerisimaartinneqarneranni tamakkua atornissaat ilitsersuutigineqarput. Qarasaasianik atortut saniatigut tassaasinnaapput alussaateeqqat uuttuutit, oqimaalutaq, allisitsiutit assigiinngitsut, blindskriftit tassa malugalugit atuarneqarsinnaasut, qaamanersiutaallunilu qalipaatinut ilisarisitsissut, kitserutit, nalunaaqutarlu nipilik. Nunatsinni tappiitsut isigiarsuttullu peqatigiiffiat ISI 2013-imi aallarnerneqarpoq, suliassaqarluarneralu siulittaasuata Hans Peter Larsenip ima oqaatigivaa. Sutigut tamatigut paasitsiniaanermi inuiannut saqqumilaarneq isigiarsuttuuneq tappiitsuunerlu paasitsiniutigerusupparput qanoq atugaqarnerput. Taavalu qanoq oqilisarusussinnaanerlutigu. Taava taanna atukkatigut naligiissumik pineqarnissarput imannak eqqarsaatigaarput, piorsarsimassutsikkut timersorneq ulluinnarni atukkat sorparujussuusinnaapput naligiissumik pineqarnissatsinnut eqqaasinnaasagut. Taamaammat isigiarsuttuulluni tappiitsuullunilu sunut tamanut akuliunniarnissamut periarfissuit killeqartarmata aqqutissiuusseqataarusupput. Atortorissaaruterparujussuit piupput kisiannili maani nunatsinni peqatigiiffimmi suuteqanngilagut imaluunniit EPIS-i suuteqanngilaq taama oqarluaannarsinnaagaanni, assersuutiginnillugu Dansk Blindesamfundikkormiut peqarput taavalu EPOS-ikkormiut peqarlutik udstillingeqarput takutitassiaminnik sorparujorujussuupput, kitserutininngaanniit qarasaasiaq allisitsiutit qaammartartut mobilit sorparujorujussuusinnaapput, atuffassissutit. Nunatsinnili tamakku ilisimaneqanngillat immaqa nunatsinni peqalaarpugut ikittunnguanik inuttut ataasiakkaatut ikiorsiissutinik nammineq pissarsiarinikuusatsinnik. Taanna siunertaavoq, neriullutalu pissarsissalluta tamakkuninnga atortorissaarutinik saqqumilaartissinnaasatsinnik, imaakkami pikkorissarnerni ataatsimeersuarnerniluunniit takutitassiarusussinnaasatsinnik pissarserusuppugut taavalu oqarsinnaanngorluta inunnik isumaginninnermi siunnersortinik tassa socialrådgiverimik takutissinnaasatsinnik nalornivallaaratik aamma taakkua siunnersuisarsinnaaniassammata.